Azul, azul, yid-wen Massa Dalila, taselmadt n tutlayt n tmaziɣt. I kunwi ay inelmaden d tnelmadin ara yesɛeddin akayad n lbiyam neɣ lbak. Akken twalam, ulac asentel anda ur d-yettuɣal ara wawal tasleḍt, ya lukan d talɣa weḥd-s neɣ tawuri, d awal neɣ d tafyirt. Yyaw ad nelmed, ad nexdem cwiṭ n usmekti i wayagi. Ad s-nruḥ duga duga. Akka ay inelmaden ay uḥricen, ḍefrem. Nefka-d akka amedya, ad lemdeɣ. Ad lemdeɣ, yura s usekkil ameqqran, ifuk s tnuqiṭ. Ihi d tafyirt. Lemmer mačči akken i t-id-uriɣ, ad yuɣal d amyag kan akkagi. Imi d tafyirt, ma yella tecfam kif kif deg uswir wis ukkuẓ, ad nuɣal daɣen ar tefyar-agi-nni. Aṭas n tefyar i neɣra. Ma yella nruḥ ar taki, d acu-tt akkenni? Aha kan. Annaɣ. Tecfiḍ ara? Ala, tecfiḍ. D tidet. D tafyirt tumyigt taddayt, neɣ d tafyirt taddayt tumyigt. Ayen? Axaṭer deg-s kan amyag, ad lemdeɣ d amyag. D taggayt, acku ur d-rnin ara ɣur-s ismaden, tegber kan amyag yeftin, il est conjugué. Akka. Ihi, amek ara xedmeɣ tasleḍt? Awal ihi daki neɣ aferdis, aferdis mi ara yili mačči d awal, daki d tasleḍt-ines. Ad lemdeɣ ad t-id-bduɣ akken yella, ihi talɣa. Ma yella nruḥ-as bla asekkil ameqqran, ad d-nini d amyag n tigawt. Ihi di tazwara ad d-nini ma n tigawt neɣ n tɣara. Tecfam-as? Ah, tgerrzem, tḥercem, d aḥdiqen. Amyag n tigawt i d-nettaf s useqsi, acu yexdem yisem? Iruḥ, yuzzel, yenna, yesseww, ar taggara. Ma d amyag n tɣara, d amyag i d-nettaf s useqsi, amek? Amek yexdem yisem? Yecbeḥ, ɣezzif, neɣ ma yella nefka-t-id ɣer talɣa taḥerfit, ad d-nini iɣezzif. Akka, ɣezzif, wesser, meqqer, messus, ẓid, ar taggara. Hatan, ihi tazwara ilaq ad d-nini d amyag n tigawt, ma mačči n tigawt n tɣara. Dakken ihi ad lemdeɣ, d tigawt ara xedmeɣ. Ad xedmeɣ tigawt, ad ɣreɣ, ad heggiɣ, ad xedmeɣ ileɣma, ad lemdeɣ ar taggara. Ihi d amyag n tigawt, yefti, sin ɣer-s ad d-nini anta timeẓri ɣer yefti. Twalam akk timeẓra, seg uswir amenzu kenwi deg-sent, d izri, ilaway, neɣ ibaway, d urmir s ad, d urmir ussid, d urmir ibaway, ar taggara. Ihi, d amyag yeftin, neɣ n tigawt yefti, daki ad lemdeɣ aniwer yefti, ɣer wurmir s ad. Akk anda ara twalim amyag yebda s ad, ad d-nini d urmir s ad. Meɛna ɣurwet, ad d-nini qqareɣ, ad qqareɣ, ad ayen nniḍen. Ihi ɣurwet, ilaq ad twalim. D acu mi qqaren urmir s ad? D tigawt ara d-yeḍrun ar zdat. Ad d-teḍru tikkelt neɣ. Ihi ad d-nini, d amyag n tigawt yefti ɣer wurmir s ad, nihat ad akka, d takata. Attaya ad akka. Tura nwali d acu-tt. Ɣer wudem amezwaru, ihi ad nini udem. Udmawen neẓra yakk llan kraḍ n wudmawen. Udem amenzu, d udem yettmeslayen, nekk, nekkni, nekkenti. Udem wis sin, d udem iwumi nettmeslay, kečč, kemm, kunwi, kunemti. Udem anabay neɣ udem iɣef nettmeslay, netta, nettat, nutni, nutenti. Atan ihi ad lemdeɣ. Nekk, lmeɛna-nnes d udem amezwaru, d udem i yettmeslayen, d nekkini. Ihi ad d-nini deg wudem amezwaru, asuf. Daki ur d-nniɣ ara tawsit. Xaṭer ad d-nini tawsit ma d unti neɣ d amalay. Daki tura ma yella daxel n tefyirt, almend n usatal, ad d-iban. Ad d-nini nekkini d taqcict, ilaq ad lemdeɣ aya d uya. Ihi ad d-nini d unti. Ma yella nniɣ-d nekk d aqcic, ilaq ad lemdeɣ, ihi daki d amalay. Ma yella ur d-iban ara am dakini, ad s-nexdem kan, ur tt-id-nettader ara, neɣ ad tt-id-nadder di sin. Akken yeṣleḥ i teqcict, ay yeṣleḥ i teqcict. Xerṣum, amqim-agi nekk ur yexdim ara amgired gar umalay d wunti. Tanemmirt. Ihi, ha-t-aya, d ayak talɣa. D amyag n tigawt yefti ɣer wurmir s ad deg wudem amezwaru asuf. Ihi, anwa i d amqim yellan dakini? D nekk. Akken i d-nenna, amalay neɣ d unti, almend n umyag-nni neɣ n usatal i yellan daxel n tefyirt. Tawuri, daymen, daymen amyag yeftin, tawuri-ines d tagi. Ur tettbeddil, ur ttruẓem aqerru, wala hum yaḥzanun. D tafyirt tumyigt taddayt. Hata, nebder-itt-id yakan di tazwara maḍi maḍi. Ad, atayen. Ad d tazelɣa n wurmir. Ur tesɛi ara tawuri. Tesɛa kan talɣa, neqqar-as d tazelɣa n wurmir. Nettat i d-ibanen, i d-immalen d akken amyag-nni ad yefti ɣer wurmir. Syin ɣer-s, akken teɣram tafyirt taddayt tumyigt, tenna tebḍa ɣef sin iḥricen ma tecfam. D acu-ten ihi? D wigi akka ara d-neddem tura. Ad lemdeɣ. D anwa i ixedmen tigawt da? Ad tt-ixedmen d nekk, nufa-t-id. Anwa i d-ibeggnen deg umyag-agi? Aya, d amatar udmawan, l'indice de personne. Udem, amatar, ayen ad d-yemmlen udem-nni ara ixedmen tigawt. Tafelwit n yimataren ilaq ad tt-lemdemt diɣenni. Ad lemdeɣ, ad nelmed, ad tlemdeḍ, ad tlemdem, ad tlemdem, ad tlemdemt, ad yelmed, ad yelmed, ad telmed, ad lemden, ad lemdent. Ar taggara, ihi yettbeddil umatar almend n umqim ilelli. Tawuri-ines i lebda d asilaw. D asilaw neɣ d amigaw. Daki diɣenni, xas ulamma di tidet d amigaw, acku d ayen yeɛnan, d-yemmel tigawt, win ixedmen tigawt, mi wicqa deg udlis aɣurbiz, yella d amigaw, yella d asilaw. Igerrez. Syin ɣer-s, ma nekkes-d amatar udmawan, ayen akken ad d-iqqimen bla tazelɣa n wurmir, ad yuɣal d afeggag n wemyag. I lebda. Waki ur ttbeddilen ara, wiki akk ur ttbeddilen ara tnah. D afeggag n wemyag, tawuri-ines d aseɣru umyag. Daki ma tgam tamawt, ur d-nettɛawad ara yal tikkelt i tɣara, tawuri, nexdem-itt-id kan di tazwara-nni, i wakken ad neḥṣu d acu i d taɣara, d acu i d tawuri. Ahat ayen iha, ad lemdeɣ, d afeggag n wemyag, d aseɣru. Syin ɣer-s, ma yella ur d-tebdirem ara i tazwara maḍi maḍi, d akken udem amezwaru ar taggara, nezmer ad t-id-nebder deg umatar udem, deg ufeggag n wemyag. Mi wicqa, ad nexdem kulci tazwara, akken ad d-as-nefsus i tineggura. Taya, twalam ihi, d acu ara yettbeddilen kan? D wakini kan ay yettbeddilen. D amezwaru-nni maḍi maḍi, anda i d-nenna, d amyag yeftin, d amyag n tigawt-nneɣ. Akka, ur nesṭuqqut ara awal. Twalam amek i yeshel maḍi maḍi, amek ad nexdem tasleḍt i umyag? Fkiɣ-awen-d amedya nniḍen. Amedya wis sin. Mellulet. Ad iniɣ, mellulet am wedfel. Ad t-neǧǧ kan akka. Ihi, ha-t-ayen, ad tafemt kif kif kullec, acu i yemgarden, yemgarad ma akken i d-nenna talɣa n wemyag. D amyag n tɣara. Xaṭer d akken ur neqqar ara d acu ara texdem. Ad nini amek texdem. Amek texdem. Ɣef waya ad nini d amyag n tɣara, yefti ɣer yizri ilaway, acku tigawt tɛedda, tfuk dayen. Neɣ anilaw. Deg udlis aɣurbiz waqila yekcem-d wawal akkenni, anilaw, kif kif. Anilaw neɣ ilaway, yella yibaway, mi ara d-teddu tzelɣa tibawayt ur ara. Ihi ad nini d amyag n tɣara, yefti ɣer yizri ilaway deg wudem wis kraḍ asuf, i d-iqqaren nettat. Ihi daki udem wis kraḍ asuf, mellulet, tawsit, unti. Ataya. Igerrez. Ma d tawuri, d tafyirt tumyigt taddayt. Syin ɣer-s, ad nkemmel di tesleḍt. Atayen ta, mellul. Acku amyag imlul. Tayakin i d-imalen nettat, ihi d amatar udmawan, d asilaw, neɣ d amigaw, mellul, d afeggag n wemyag, d aseɣru umyig. Aṭas. Fkem-iyi-d, xedmem-iyi-d tasleḍt i umyag ur ččiɣ ara. Ur ččiɣ ara. Aha, aha, ay uḥricen. Ur zuzrem i wakken ad tesfaydin akk inelmaden ay ttheggin neɣ ay ssewjaden i yikayaden, anda nessaram ad d-awin yakk lɣalbiya, ad d-awin yakk lbak, akken i d-neqqar yal tikkelt ad ferḥen. U inelmaden-nni i ǧǧiɣ nekkini, ha-ten-an widak yellan deg uswir amenzu, iwḍen ɣer uswir wis ukkuẓ, ad sɛeddin lbiyam, ad s-iniɣ afud igerrzen. Widak-nni i ǧǧiɣ wwin-d lbiyam, ɛeddan ar lycée, ha-ten-an aseggas-a ad